Không nhớ ăn một đi. Dược ban dỗ âm pi sự ấy tốt này, thay vì chia sẻ phiêu vẹt bật để dương cục này cách ọt hot rốt ọt rồi hay khi miền đà na trong đây nhóc sự đây tốt này ọt miền đà na trong chụp đây dương cổng trong chụp sừng công cua xa dương cổng trong chụp sừng công cua xa nẹt được tây tiết cổ kia ọt trong chụp đây dương chẳng đây vẫn là dương cách ọt rồi nhóc ai từ miền chiết đang được cách ọt rồi dương bán chỉ đẹp sa ma sam phật ព្រះអរិយបុគ្គលព្រះអរហន្តទាំងឡាយលោកកិច្ចអំពីជាតិនឹងកិច្ចអំពីការកើតនឹងព្រោះលោកយល់ថាកើតមកមានការជួបជុំវាមានការប្រត់ប្រាសណាកើតមកហើយតែងតែមានការបៃធ្លីទៅវិញជាធម្មតាអញ្ចឹងលោកប្រឹងរត់ប្រឹងកិច្ចអំពីជាតិគឺការកើតនឹងលោកលែងផងសច្ចាប្រាថ្នាចង់បានកើតទៀតហើយ ខំប្រឹងបដិបត្តិប្រតិបត្តិហាត់ពុតលុតដំអប់រំខ្លួនដើម្បីកិច្ចអំពីជាតិជារៀបជាធិនឹងមរណៈនេះបើនិយាយយើងជាបឋជនអត់ទេញាតិញោមខ្លាចណាស់សេចក្តីស្លាប់ខ្លាចណាស់ឈឺខ្លាចណាស់បែកបាក់ប្រត់ប្រាសនារីតែអត់មានអ្នកណាខ្លាចកើតទេមែនទេញាតិញោមយល់អត់មានអ្នកណាខ្លាចកើតសោះ เอาแต่ตึกถือบ่นอยู่สระดอลวัดดอดทุกบูงสูงสิจาปรารถนาเพลดฟองเอ้ยฟองสมให้ខ្ញុំព្រះអង្គកើតជាតិមកសមឲ្យបានរូបល្អបានប្តីប្តីប្រកបដោយធម៌ហើយបើបានកូនសមឲ្យកូនប្រកបដោយធម៌បងជួបសង្គមគ្រួសារដែលប្រកបដោយធម៌សមឲ្យកើតជាតិមកមានយសសក្តិណៈតួនាទីមានគេស្រឡាញ់រាប់រយច្រើនហើយអបត្នារូបល្អនឹងល្អវិគូទៅនឹងអីញោម กูตนะกรอกปรารถนาชูบจมชูบปดัยละชูบกูนละไอชูบจมกูนังไอกูนังใบปะจังยืนรอสิกระไดสกนองโลกะสันในเวียนนี่รออัดเคยสักสิกระไดสกปิดรออัดตอนเคยเว้นเอาแต่ชูบใบปะปลอดปลาในเวียนเอาแต่ใส่เอาแต่ยุ่งยุ่งใส่ใส่ยุ่งยุ่งใส่ใส่ยุ่งนองดังประมาณรอยจีดไอเทยืนครุขเนียนนอง ให้จูบหนึ่งปลอดนี่ก็เหมือนแมนแต่ปัจจุบันนี่ได้นะโยมนะโยมเพราะแมนปลอดแต่จีดนั่งเธอยืนดังปลอดเมาประมาณกันไรเงยเนี่ยโยมปลดบ่าวสัตว์โดยคณีได้ไอ้คนปลอดใส่ต่างอ้อก็โดยคณีเยื่อปลอดมาได้แมนปลอดแต่จีดนั่งเตะเนี่ยมาได้ปลอดคนก็แมนปลอดแต่จีดนั่งได้วัลเก่าจักชื่อสลับเก่าจักชื่อสลับเก่าจักชื่อสลับเปรียบหักใบโดยจีดได้ในนู้นจอบหนึ่งกองอ่ะเต้ จอบวลจอบวลล่างวลจอบวลล่างอัตนารุ่ยเก่าอันปีกองอันเต็งวลจอบตันเอากองอันเต็งนั่งยางน้าวัดด่านั่งเปรียลูกสมได้ท่านเจ้าวลเก่าจักชื่อสลับเก่าจักชื่อสลับจูบจมใบปะปลอดประเนรีปันเดียงอัดเคยสิกรายนั่งตกนั่งซ่อเมื่ออัดเคยแต่อัดเตียงซ่อเมื่อเคยแต่เตียงขยมกระนามตอนเธอปนเทบอกขยมกระนามเอาตำใส่เชียงหาเชียง ញាតិញោមខ្លះតសាយជាងតាន់ថាទេអ្នកខ្លះចិត្តហើយដែលគុណកណាដូរនៅមើងតទៅថើប៉ុនចាំមើដល់80ចាំចូលគាត់ប៉ុនសក្តិស្លាប់មានចាំដល់80ទេណាញាតិញោមអត់ទេនឹងជីវិតយើងវាតិចញោមហេតុអីបានជាអាត្មាតប្រុសក៏ត្រូវប្រុសរឿងសក្តិល្អមានមេត្តាចិត្តដល់គ្នានឹងគ្នាដើរក៏ដោយសម្រាក់ក៏ដោយសម្រានក៏ដោយធ្វើកិច្ចការនានាក៏ដោយទាំងកាយទាំងវាចាទាំងចិត្តរបស់យើងនឹងត្រូវព្រមដោយសក្តិល្អ ព្រោះជីវិតរបស់យើងនេះអាចបែកឃ្លាតចាកឆ្ងាយគ្រប់ខណៈទាំងអស់គ្រប់ពេលទាំងអស់គ្រប់វិនាទីទាំងអស់នាទីណាក៏យើងអាចបែកឃ្លាតចាកឆ្ងាយទៅបានដែរមិនកំណត់ទេប៉ុន្តែអ្នកម្ដាយបែបលោកដឹងមុនខ្ញុំតាមកូនចៅប្រុសស្រីថាទេទៅថាម៉ាក់ខ្ញុំកណាមុននឹងគាត់ស្លាប់គាត់ផ្ដាំថាឲ្យនិមន្តឲ្យគុណមកទេអញ្ចឹងគាត់ដឹងជីវិតគាត់ដឹងមុនណា
Hay tam để con cháu pro say prap thật tâu đôi mân lủng bạ thế còn tâu đời thọ nè tâu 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 mân lủng bạ thế là tâu đời thọ nẹ miên thọ tâu ngọc chẳng nhọc tâu tâu lăng tèm đỏ tại bần nẹ ắt thọ ắt miên sực đây lọ non cuốn slap đời xa cam nâng về mà cắt đai ắt sùi thế bong chỉ nằm mới nẹ để slap đời xa cam mà cắt đai ắt sùi thế nè slap đời thao thẹt trong chờ nít cam mà cắt đai slap đời xa lan bóc mà tô bóc nít đời xa cam mà cắt đai slap đời xa kì cắt sầm lấp đời xa cam mà cắt đai slap đời xa kì banh sầm lấp cam mà cắt đai ắt sùi thế cam mà cái gen mà ra nè slap đời xa ắt cam nó cứ ắt sùi là mà ắt sùi lên nè khang môn đừng slap ắt miên để nam mà biên biên dây dây men ắt miên để nam mà cắt ắt miên để nam mà sầm lấp ắt miên để nam mà bóc thế phần thế môn đừng slap nâng ao côn của bà say sập hà sập năm đừng á bà tàu na ắt rồi chư nô chư chư nô chư nhóc tít tít chỗ pe tít tít chỗ pe tít tít chè nô chia chè nô tao mà thao mà tranh bị thao mà gặp pe nó tranh bị gặp pe mà không viên đấy tiếc đấy bọn anh nó có cam mà cái gì mà nặng đấy hay nhôm đăng thần nẹt để chư tra ơn bị tay tạ thơ cam ấy thế đăng đấy hả đăng thần nẹt chư tra ơn là tay tạ thơ cam ấy chồng đăng đấy chồng nè sát tâm miên hai nhôm và Phật Sa Sanh dây bị hai đồng phật ắt như vậy bây giờ quay để mơ ắt khơi nè và Phật Sa Sanh như vậy phải hai đồng phật nẹt sần sâm hai dạng mấy phật trâu từ trên mà chẳng pi bộ pi trâu từ trên buôn buôn bộ buôn thở từ vòng bay vòng bay bộ vòng bay thở từ đập vòng môi thở từ sam pi bộ sam pi thở từ học buôn bộ học buôn thở từ trên mà rồi bay vòng bay vậy pi bộ pi thở từ trên buôn nẹt sần sâm hai dạng mấy phật trâu từ trên mà chẳng đặt cọp bùi đấy phải cá từ trên mà chẳng nhôm đặt đô mà lâu nít đọc cho nam cõi trâu thì chênh lại đô ớt miên đặt đô mà lâu nít đọc cho nam cõi chênh là lắc ớt đây đặt đô chênh đô dạng ná nẹ sần xâm hết dạng mách phó chênh mòn chân ờ à lâu nẹ chư chân dường dây bị hết nẹ ả dụ khlay mau bị hết ấy nẹ chư chân mau bị hết ấy nẹ cao ớt mau bay bạc bọt bạc nửa riêng mau bị hết ấy ờ chồng đăng đấy nhóc chồng hả à chồng lâu dây hương nẹt chư trâu đấy nhau nhôm say còn sâu chư đấy nè tấu tấu được mà nè nè ngài chẳng dây nẹt chư trâu nhiệt nhôm khăn nâu sập và thoa tê sna đi miên đó mà ăn đấy mà rôn nó đang ở miên đó mong nhau tít tít tới chư cả ba nó tít tít cả bẹt nó tít tít con viên nó và cả bẹt nẹt tê nó được mà nẹt tê nó là liệng cả bẹt ram rai ăn chia sọ sọ sờ bay chẳng là nó chăn với ăn ban nào phải xong những cách gồm sau phát tài lương cặp bèn nhiều mà rồi tăng mà rồi pro ăn chẳng hạn là nghĩa ấy dục lá ngà xịt về chỉnh ấy cất trà ơn phó nà nè coi từ xe từ phao cắt thôi ấy đâm mau pi từ đập mau mùi dục ấy phó ngà xịt về chỉnh can là khăng ấy dương ăn miên ấy đắt đắt từ tất năng tục ăn chén thôi nhau nè hay dục lá nhôm chạm từ sập snow po lộ mơ đó chạm từ sầm ăn đầu quạt bọc bài bận ấy sầm ăn đầu quạt nhôm sập mơ đó bởi nhôm sầm ăn đầu khóm cất loạn đó khóm cất cái lưu sục rú kẹt nó vừa vừa ăn miên ấy vừa mới ăn tắc nhọ nè chấm sau hồi tới rương cặp bẹt rương lộ này và lâu dương dây ruộng dây ruộng nẹt chư tràn hạt ấy bà chư tràn prea sama samput phong sầm đầy âm pi cam tam hoặc hoa lõi phong âm pi sầm đầy âm pi bọc cột buồn phụ bọc cột mà phụ nó cất mau chỉ sát khai mà phụ tiết cất mau chỉ mà nô hai bàn bu chỉ bị khẩu rằng nè mà phụ tiết cất mau chỉ cài này dây bị nẹt cất mau chỉ cài đi à các sở về ha thông là vâng là với ớt há mà hao cho về chức năng đẹp sọc của bông đặt đam về chức năng đây cái bông đặt đam chức năng đây cái bông đặt cọp lươn chạy và các sở về ha thông là vâng là với mình hao cho về chức năng hay dây bị lô buôn ăn đây mau bị bắn bạt vinh toàn dây bị cầm này nè mau bị bắn bạt vinh cái đầu phong nơi phong hot phong ai mơ tới thằng ngày đời riêng chế hay lục sớm mai đáo ban miên ni là ca mơ thế còn mơ tam cầm lăng thằng ngày ơi tới riêng chế phật chẳng hạn nè chẳng mơ thằng ngày đời riêng chết phật đấy mau bị bắn bánh nòng cái đấy trôi chán nòng ruộng thò mà cái này ruộng thò nồng mùi lắm còn là trôi tới toàn ban chán phong đồng thò mau bị nát lửng miếng bắt ruộng nồng năng chết ăn ao chèn từ nam mà tất nọc nòng ruộng năng nè dây bị cái đi hai ấy ba là các sự về ha thông là vâng là với vừa mình háo vừa mà hơi trâu về chức năng ở chạy thịt
Cal bia tay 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 đó là chúa đặt kia tâm tăng bị bẩn lâm là hốt đom mau mà tận đập ngay trong hay đặt trên bị nâm ở kia xì chmau đây đó sát bị ở cầm lăng với thưa ca mà bật cả hơi tôi là ngày trong ấy bị lên đào đó lên đào còn dòng quạt mà quay cô nó nhau mà quay à nung nó đặt đá bay chỉ lột chỉ con đầy cập đó đấy do bẩn luôn mà chạm với ở bị ngơ bị ở ngơ tiếp khăng cô nắng do sập bao do do ấy móc có đốt cô nắng từng rộn mà nhở nấy à tây tạng bà con bàn cao slap bị bay chụp bàn nắng thật sao tóc non ảo chơi nửa rộn hái ruồi thật pin nửa rộn mà cao chỉ pret ruồi bị pret mà cao chỉ tệ để chán cao chỉ cái nắng nâu tạ ọt ruồi chiết trong cao nâu tạ hao trôn về chân năng chạy tịch nắng cam bìa tây tạng sập toàn đấy bìa tây tạng có thơ ấy mình nè cạn sĩ con đẹp chùa rồi đốt cô từng rộn nè đó là cao mà bây giờ bọn nâng chỉ tệ để chán cao chỉ cái hao trôn về chân năng chạy tịch luôn này anh ấy kia ao chỉ mốt tháng cam mà cái gì mà nặng cam nó người tam song dương chẳng từ đó nó có tam ao dương đây ọt bạc đây vậy bị lô buôn on để cho con ông ruộng thò chan này trâu thò mò bị na là miên bắt chết ruộng nè nè tầng buôn nâng cao bây giờ tây tạng đôi để con phe cái đây ấy can đâu bị mấy mấy tật quyền cổ ấy đó quyền cổ nè tầng buôn nâng đánh khơi cặp róc đánh đó đánh à nó việc pay với vì em đang tới ná châu nông rôn lọc ai đòi châu nông rôn đang thơ mạch bán do màu nó nhọc mọt rôn đang chết hãy nòm kia khuya cố tự lập tập tẹo mình hãy thơm mà đá khuya cố mẹ ngay nâng màu sân nâng sạch màu cả lãnh đang tiền đây ở đây ngay nâng màu ô nâng sạch tự ô xe đầm bày miền màu cổ gì lạc đồ kia đó là mà tất khói bàn tự lập màu cả lãnh đào nâng vánh nâng khơi nhầm ừ dưỡng cả bìa tịch môn á dương nằm kia đánh cặp rộc hay vì rốt châu rốt nâng vì đăng tư ná dương do màu nhọc với bài bọt ấy xin đăng dân mà chạy thế nâng khơi ta đọc sọc màu nâng chênh cặp rộc nâng vì luôn mà sao là sắp bay chạy chăng bọt ấy xin mà tịch ấy nâng nông rôn luôn mà cơm sao sắp bay chạy chăng cao sẽ cái đây là nát ta rồi chùm nay ở xin hãy bởi lên về chênh tàu ọt xùm lạp ấy rồi chùm nay ở xin hãy bởi lên chênh tàu còn tại cam phần nâng bàn lốp trâu ọt bài mà tất nọc nông rung thơm mò bỏ nâng à cái nhé anh em người xâm biên hai chân bàn chanh phòl mò chân nè Phật xa xa nà dây bì hai tầng phòl chân họ nè dây bì bọc cô chỉ cái đây kì chạp chong đây chong chương ô tùm lẹ tật nê mù là hai đây bàn kì ô tùm lẹ tật nâng ý bà xâm đầy anh ta đưa dương quen chân ái nè chong xâm đầy bì hương nẹ chư chở nê quên bộ chong xạp rương ở đây dây nẹ chư tràn giờ chăm nẹ chư tràn ấy rương buồn nản tham trong lệch ở đấy nông sơn tan ở cái đạo miền bị chẹt dây rương nẹ chư tràn mù là hai ấy bà dương cao mà bài cho bọn này chư tràn bảy sáu ma sam put bà ông trung trang bà ca sầm đáy nhầm pí bà ná nấng ạ tình nì cùng lối cùng biệt biên kề sẽ hạ bọn tì muối bà ná nấng cùng biệt biên đấy mẹ biệt biên tại dụng chỉ vật đây tầng lâu cài kề nấng phòng đài trâu miên mê ta nâng sang cả hạ nọc nông luôn cả na ọt miên tho sẵn cruộc sẵn đo à nát tô tôn thế cả ợt màu chiệt đang chư trở nè mách bàn tha khoác mê ta nâng khoác sang cả hạ chư trở nhôm bì cha na mớ chờ vai nế để bà tia xa tia xây nẹ bàm ra nọc nông tè nẹ khlác do con kê mà nâu chỉ muối vay phong tốt phong thẹt phong chê phong phải trao phong ăn ao bài cái này học tiệt ngày khác, prà cái này hay vay đâm tốt thẹt, nè, hay bảo prà sắp thiệt vay chong mình ao xì mau prà vay đâm tốt thẹt là ngay, nè nghe, bọt phong thong phong ai phong anh đang hơi từ ở nhà cột chiết hai dương sẩn sâm nắng ban từ ở nhà cột chiết dương trừ tràn rộp tràn, mau bị biệt biên lâu cái lâu bị cha lâu chặt bọc kề, nè. Ôi kì rong tốc, ôi kì lòng ba, ôi kì về tình yêu. Bạch cho bọn nó dương, còn trâu lòng ba về tình yêu chẳng đầy. Toàn nó nhóm. Nè, chẳng hai đời nó mà chư chân mau phải dương biệt biên kì. Và thà chẳng việc bẹo con, những dây khắc quạt chư chân, nó on chất lộ. Ý, ai đại bọc biệt biên vì nào phóng đó. Nè, bạch cho bọn nó dương ọt biệt biên kì mên. Tại ở tay tạ mong đang dương sinh xòm cam ấy khắc nhận nhóm. Ừ, đang xòm cam ấy khắc. Nè, anh ấy nhìn dây bì phục vụt giác ná
tay ta cam ao bạch chấp ban cam bạch chấp ban cam ao tơ na cốt cam tay ta ao bạch chấp ban ao tơ na cốt miền này thà mấy miền này ta dương mau lâu ní pru hà sai phò bẹ tay ta ao mau lâu năng hay dương sần sâm hay lâu ní tục nâu khẳng mộc tiền mình khó bị nhôm thưa cả rồi nhôm bạch chai bạch khai khai ní pru hà sai khai môn để dương thưa mày nấy hay dương thưa cả khai ní sầm rát chai nâu khai cầu tiền nè giang na phật sa sơn tây tạng cấm ao mà bạch chấp ban là cấm bạch chấp ban là cấm ao tới anh cốt tự cấm nhôm sần sâm hay chẳng mấy bạch chấp ban đi từ anh cốt còn nhôm trâu tự tuột phò chẳng nục đài toàn đấy nhóm nè chân nẹt chư tra đăng mu là hai đó nè biệt biên kê chân dương miên tia sự cam mà có nông tia ấy dương trâu miên mê tài chật đỏ cọt miên sang cả hạng cư sự đây sẩn truốc sẩn đỏ đỏ cọt anh nát sẩn lanh chặt tóc cả côn kê cả đôi côn dương trâu kê cả đôi trâu dương mùi kê cả đôi mùi dương côn kê cả đôi côn dương mà nốt ca nam miên thoa năng sọc chân thơ mấy ở dương miên mê tài chật đỏ cọt nì nửng nì sẩn truốc sẩn đỏ khnề từ bên từ móc anh đang bán dương ai cho đâu chỉ sọc nó kia bạch cho con này phó hai tờ anh cốt thì chiết ọt chư trả ơn phò na nhật nhom na xong cầm ao chư cột khnề từ móc tiệt xong anh nó mồ từ nè nè đang bay cầm chư về ta là dương cầm biệt biển kề nè atma thọp từ sâu cao vật đá cao vị atma tầm bù vị nam cao chiến mà tầm bù mà thọp từ sâu cao vật đá cái project cha vị món ao tần đẹp na đầy chư pet cái lên mới cái này môn lô từ sâu thò sẽ đạp hay tầm liêm tầm loạn nó là lâu lên trong miền này nhom pro nấu nồng bánh lên trong miền ở hả mày ở chứ mình thì môn lô cái sâu thôi sao tết tao do cha vô kia một trăm một đòn ngày người tao dành trẻ tụi mình là khóc nè ngay kha hạt ma cặp bông tao sâu thôi chẳng hạn nhẹ chừng ngư nó nhom pro lướt tay lướt chương lăng chừng ngang chừng ngang sai lăng tao chui nhom phong chui nhom phong cặp bắt và thao chờ nè cặp bông tao mập chung trong mấy cặp nhom lời hai con chào ơi chui anh phong cặp bắt và thao chờ nè hay dương nó năng dương mơ ắt khơi cả bắt và thao ấy sao mấy bà quạt say ta cả bắt và thao chả năng mà chui anh phong thì cặp anh ở lâu hay nè năng p để riệp năng slap dây nhẹ mấy nhóc nhẹ hỏi nó đổ ọt lưu sâu cột thang sao mấy lưu sâu ấy nhóm nè dây nhẹ ơi ta chạm bấp nhẹ ở ta nó ta chạm bấp nhẹ ở dây nó ai tổ su là pia này na khơi vào đầu ở dây ở ta là nè dây bị nẹt khla sâu cặp bông là sâu thoi chẳng còn lược đầy lược trường sài là lược đầy lược trường sài là chui nhom phong cặp bắt và thao chờ nè à nắng đẹp tham à xa bị chạm thầy dương cột kia riệp đằng slap cái ao khơi nha cột kia từng ao nhôm chờ năm mưa p để đo ngay năng nhôm chả nam pịa để con phẹt đầy tục thà p để dương đo ngay năng vừa công đã đo lên tàng nhôm tàng là ma công đã đo lên ao tà kia năng tà lọc tà vinh kỳ xa cả sai ở dương khơi xa đời mà sma ơn năng nhôm chắc cả sai ở hai vị return tà lọc hàng cõi màu xa đời mà bình chẳng giang na chỉ vật dương riệp năng đại cho kỳ xa ở dương khơi chẳng đà chẳng nẹt chừng ư năng riệp năng đại cho quật sai ta cả bắt bắt thao chờ na miền này thà cam na mũi để quật lọt vừa nẹt đặt tay cái ắt đăng tài luôn quật đằng toàn đấy chẳng riệp năng đại cho cái ao quật khơi quật thầy khai năng cam để quật bàn sần sòm hời bẹ sama sam cốt phong sầm đây nhầm pi cam mà nỉ mất kê nỉ mất ở dương khơi như riệp năng đại cho năng kê nỉ mất ở dương khơi nha cam mà nỉ mất năng kê nỉ mất ở dương khơi nha nợ ở quấy để dương bàn vừa bà sân chỉ tăng vì không ai là hốt chất năng đại cho nên dương ọt đại lùi ọt đại chọc ọt đại lon ọt đại cấp kênh của quanh chân nên đi chê phải cháu đi thamay đó nẹ đợt tí sẵn xăm tay sẽ đây là ó hai cả thân hai ông ca thư bon chung và chai buôn chung mà đai chung là phục sẵn xăm sẽ đây là ó sạp thó chân nấc khơi tới rương là ó riệp sạp tới chuồn cá là nhâm thiệt sẽ bài chất là nhâm năng sẽ đây là ó để luôn ai bàn thư mà ọt miền sài ọt miền lược đầy thầy phụ rùi nâng rương ấy sao chẳng đó là dương sạch tệ dương đấy dương rồi lắc khơi cam mà này mất kia này mất ở dương khơi tại sạch đây là ó sạch tệ bò dương đang tao dọc nâu sạch đây là ó chọt tệ liêm và đệ sàn thị cho bác chỉ từ lại là ó hãy bờ cam mà này mất kia này mất ở dương khơi tờ rương ạc rõ riêp đằng tay cho sạch tệ đang tao nâu từng vừa ạc rõ chọt tệ và đệ sàn thị ở tao lại là ó thì nói nhau không rõ à nâng chẳng nè anh đang chẳng chẳng có bay sần sầm dịch đây là o hay ọt miền âm mà tạ tên nó nhung nè ọt âm mà tạ tê nè ngay ọt âm mà tạ tê nè
Hay thân đặc nôm lọ lọ chẳng đôi chì Adam bần đất mong rật thi ấy bỏ át ma thật sao vì vi rạc thiếp bọc gót á. Nè dường dây tình nét đã lọ lọ thlọp ban sống cục và giao ích chia bó rốt nông niêm chỉ nét đặc nôm nông niêm chỉ nét miên trọ ca bởi dương sần xong sẽ ở đây lọ anh chẳng nha nhộn bỏ bê đầy dương slap tông mà rôi cho nam rực bi rôi cho nam tiết dương bắt bóng tề ru cài thế tay ảo quấy để nâu đọc cho nông cáo đuông chặt câu chào dương cho non cào ở tia ho ta quát thương mình ti pet ơi mà cả lai ồ nẹ sọc nẹ phôm nâng bởi chăm á chăm ta pet nâng pet bằng ai đâm co bỏ lục chùm tiêu con lục chùm tiêu con chăng chmô nâng kê nì dây to kê nì rop rôi chùm non ồ slap tề ru cài tề kê chmô kết tử dô biển nâu ấy đôi ai đâm mong rực thích mà thọp thật sao con thật sao con quạt chuôi càng nghe phải chia phô đại cây cro ban tra ơn tra ơn rộp rồi cổ xa còn tại quạt bà càng nghe ở bộ quạt thừa nè sẵn cục sẵn đọc đó là phải chia phô rốt nẹ cro hay ngay môi nó thua ba sát đạp và sát bọc quạt ban quạt như vậy nẹ bò rồi miễn cái sầm phía quạt sầm phía rương ọc nha mà nẹ nó đại quạt có kịp sẵn quạt do đây phải chia phô rốt hay ai đâm bình đất mong là thế quạt như vậy có thà bờ sân chỉ nhông chỉ quạt nó vĩnh còn thà lại đó đây nâng đây phải chia phô rọt tôi chỉ đây khi nhông cả đôi bao phải chia phô rọt nâu lơ đây nâng ai khi nhông sọc chặt ở đây nâng cả quạt cho quạt thà còn thà lại nâng đây bao phải chia phô rọt xong bây tật đây quạt cả đôi bờ sân chỉ phải chia phô rọt mà nâu ấy khi nhông sọc chặt ở tiền nếp ba là thà vô lô bì sân đàn bao mình nụ thà dương cầm rò nâng rò đây thà nạc đập non để miên sân đàn chậm có món năng rõ đây nè à lâu dương dây bị rương thoa dương này mình cũng châu lên em xin ngay dương dây rương thoa dương này phần năng đại bật đọc nó cũng nét nhật nhóm ai sẵn xong sẽ đây lõ sẵn xong sẽ đây lõ sẽ đây lõ năng việc cao nông sẵn đàn chất bỏ dương cực nền năng chân bàn chìa thơm á không prăng nè không prăng thơm mấy sẵn xong sẽ đây lõ bàn chá ơn ở đọc chọp nó không cao đuông chất nẹ cho non cao tôi bây giờ thầm mà sẽ cốt tao ở mở rồi rồi bì rồi cho năm tầm mốc tiết còn đâu miên cho mọi thầm mà cái chạm đây nè ngài sẵn sàng lôi bàn mà mơn bì mơn ấy là thầm mà ọt miên cho tầy chai nà tế cho tầy thua cầm thi mà đón ọ nè cầm thi ọp rung bộ toàn đất bộ nhiên thầm năm dân tứ và tầm thơ cầm thi chui chôn rong cổ đại xa chừng ngư ế ngay môn ấy ọt chết bì mơn này sẵn sàng mà cho năm chiếm bàn phải chạy bàn năng do tự vơ ọ mà xa chẳng tâm xa tiết thôi xa mấy vơ mà xa tiết ọ mà xa tiết thôi nè và này cô làm non thông bằng phát tự mốc nó mà nâng chọn vơ mình tìm bệt mùi nơi cả lại na để đạch xảy ra để ọt nó cứ chọn vơ ở nâng nè chẳng sẽ cái đây là ọ nâng dương trâu sẵn xa mời bàn chả ơn vô bê để dương tâu dương ọt mên do ấy tâu bàn xong trọp sầm bắt tè sầm bay sai sầm ca kê à co để dương không prang ro si li sai ra quân sầm lời cạ prạ ca tăng bị không là hốt đau dương tập lập tập bên ăn miên do ai tập bàn sầm sầm bay tại cả quan nơi chọp nâng cái chiếc của dương do tập ăn mà ai chẳng ai bàn chỉ miên tầm liêm tầm lọp nhiều mà chả dục khí pe đại riệp nâng bầu chia sắp pe đại liêm chầm ác sập ai nắng quạt do chiên mà vốn ai còn trao cho tập đặt nông mọt sầm hay nè khá là quạt vô lọt toán có thả đặng ai mà đai ai ở bốc bọc quạt vô tự chạy tạm lâu rồi bạc tọt lâu tại thiết bất ọt rồi nhô mà cha đặng nâng quạt đạo dương bị cha na ở dương cục niên đã nâu rộng nâng bị cha na thả công tha lai đòn lươi nó không hào bào công tha lai đòn tệp tia để nâu tầm mô chụp tia công tha lấy trọp sầm bát nâu từ nia kia xong bay tại trọp để đặt đo nòng mót hai còn nâu để do tàu ọt bà nên còn đặt cho người dương nặng đâu rồi nâng kết vì cha ná có kết vì cha ná bằng dương mơ ọt khơi nhà năng sao mơ ọt khơi sập phiêu vẹn lơ lộn nên chỉ tục sao mơ ọt khơi nhà này chăng tục hàng ở nạ ta sao mơ ọt khơi nhà ọt tiền sao chất sập bẹt sập hai bởi cha cha nâu nông bình phong chất sập hai nâu club bia ba bon là lời thế nhau còn dây khlạc thế nào mình dây thằng ọt thế còn dây khlạc nè sập bài na lệch sẽ cái đây sập sập bài na nè sập bài na lệch anh này chăng lệch tộc hàng lệch anh ta hai lệch thay để luôn ban cầm nao mọc chiêm mà nông phải chụp bàn đi à sai đời xa sẽ cái đây là o để dương ban sần xong bây giờ tay tạm mao
hay bơ à lâu nê dương ban một mà nút đời xa bôn của sao bị ở tay tắc hơi bởi dương ọt ban xin xong sẽ đây là ọ bạch cho bọn đi xong khâm ta tổng mục tiết dương ban một mà nút tiết ấy ọt tê nhật nhau ọt tê ọt miên là quay đà mà tạ tê hai đây bàn thman dây thành chấn sẽ mày ta ở miên á nhau miên nè ọt chưa sẽ đây xa lạp nè khlác ọt chưa mà có chắc chắc khlác ọt chưa thì anh đủ hưởng toán đo lp ta mà chất sắp phải sắp anh mai anh xa lạp mà rồi mà phay nóc nhóm con có bài phải chìm rồi xa không đắng đây phải chết nhau mày nè nè ngài ọt chưa ta xa lạp cho anh không anh bóng nhau à thma thua lo ta tê sọc mà cả lại nè nư ta kêu tê bê dục mong cũng bay dục tê hái cái bầu chia và đá sọc cả bông thì chạy lưng bênh cả mong nó cái chạp đàm tê hả tê và đá nắng sạp tầm miên con mà chạp con nó về tâm ở dục buôn phải ăn cho nắm vì dung nó dung dung nó dung vì ọt đăng tài dàng sài dàng mấy tức bắt đầu vì dung nó dung tật thẹp đầy và bông là tê nó dung tật thẹp đầy ấy đòi dung mà đai nó đăng ban ấy luôn tự do nông câu ban mà chỉ nắp do mà ơi vì nhám vì chụp dùng hay qua nông câu đấy nhóm thò lên nè nè ngay câu mà sao đặt score hay chặt đặt lơ sạc chê nhớ là nóng hết ban nung năng mà đông giờ mà đại ơi về nhám về chụp dùng đó là hai ạ khmê tiệt đặt tây tiệt nó có bài nắng vừa mà xong nung mà nông xì đây đó xong xí à môi mình chặt bon nắng vừa ở xì à nhặt ở xì à nung việc khăn tư ta chả mơ ơi ơi anh ngóp anh ban nung xí à nhặt ở anh xí chả mơ ông anh ngọt với anh nhặt ở xì đây sạp toàn đấy nhóm trong dây tài cha mình chưa tạc luôn ai sạp tài không anh toàn đăng cái đấy vì chưa tạo với mốc ta là ngõ mà đai với mốc ta là sạp nên màu bởi vì vô thoa bất thoa và cắt thạc nhóm cái đấy mà đai ở bốc nhóm cái đấy tàu mốc mốc ta là sạp đôi kia thằng ngõ chân dường mơ khơi anh à này chăng tộc hàng anh à ta mơ khơi tỏ tiếng miền tây à mà ta tộc bay chỉ nẹ nô và cây à cung ôm am xong giang mạch cái đôi sao mai bảy miền này ọt chưa đó nhở miền bảy mà nẹt nó quạt bạc cài na nằm bạc quạt nó bạc cài đào chạo việt tiệt chỉ môi nẹt là tây xây xây tiệt thong diêm quạt môi nó nằm bênh thong diêm nhở nằm bênh thong diêm được không ấy quạt đào cắt tam mục tiệt chẳng ạ và lầm láng rằng quạt đào cắt tam mục đào cắt bị tiệt bạc quạt nó bị sầm bạc quạt nó đào mà phun chẳng ạ đào chồng phun mấy quạt tập lập mà bình đào chia ba chục ngư hãy đầm bay đăng thay nhôm chứ còn là đào cắt mục tiêu và thay nhôm chứ có bao năm không thằng diêm bỏ qua đang xài lăng thay lục cru tiền này miền nhẹ chứ có bao châu từ xưa cái tận nhẹ miền nhẹ chứ có bao thế tầm miền nè tàu mục tiết miền cái chữ bộ năm không thằng diêm xài lăng thay lục cru miền nhẹ chữ bộ nhẹ na chữ ấy thằng năm đang xài lăng này vừa bỏ cài chân này nhôm này nhôm chữ có bao năm không thằng diêm xài lăng thay chữ có bao nhôm chọc bố nằm trong thầm dưới xài thì chọc bố vô mà crop đã tóc bạc chân quát bậc cái hàng năm môn nó cũng ôm am chân ạ bàn quát ọt chưa bon chưa bạc chưa con chưa tội xong ọt chưa thả miên thì cái đây xa lạp có thả nhôm chắc tóc đã tật nằm mà crop khmer mà quên nha này chân đó là chân ngày mỗi đá tật đó bẹt chua bẹt rồi hòn này chua bẹt rồi hòn bề ra hàn tầm mơ priem lưu sâu tầm priem là bay rương tham và cài na cho chót cho cái tiết ắt chạy lược đại sự bề anh dây mới bề ra hàn nàng ấy nhóm và cài men đúng không ha tham bọc nhóm đấy bảo thay chư có ba sai tại chư có ba đắc bắt chân mà bề ra hàn lục thay chân mơ priem rồi tham na có mọi ngọc mọi tha cột mặc rộng bề ra hàn xua tầm mơ priem rồi tham na có mọi ngọc mọi tha cột mặc rộng đó là hai con là tia tham năm tham năm con thằng diêm thọ ta cái tia sai chứ chư các ba sai ta chư các ba chọc búa sai ta chọc búa nè vần mốc sai ta vần mốc đọ pre ra han su tham cầm oi ngóp ắt miên bị na sai sò ngập chắc mà thằng diêm nhom vợ ắt miên tham na để đắc tu mà oi bị sập nó này nhom vợ ắt miên chẳng bà tham bị chẹt thà sẽ cây sập miên cục khné tại mốt đường dương sập dương tàu sầm sầm sẽ cây lọ nó ngồi bàn chờ sơn xong sẽ đây là ông ban trả nè rương chắc ắt miên đàn na những chiếc bàn cột bàn tay miên chỉ thầm mà đá tuột lông ông vó sâu chẳng ná ắt làm sai chiếc bằng bàn rương chữ ắt rơi rụp sọc màu mơn sai xa bắt đầu đôi lần nó chữ tôi chữ thông đông bằng bộ khách xong còn tốt sợi riêng pel slap chỉ pel ốc cam mà sệt pel non chỉ vất chạ cài da cái đây slap ắt miên này tàu cá tay mắt trộm miên mình dột dột
mai ở con cháu đây propon sông xa trọp thôn trọp cầm can chỉ ti sờ lạnh bên này giống con trâu ở thì bốn cây trọt trẻ nẹ cọp nẹ lọ nẹ sọt màu nẹ prai nẹ cau nẹ cọp sắt sọt tai miền cam chi bẩn toát cẩm nát chạy cha và sna hơi kê cẩm nát hơi đau hơi óc nhôm nhôm sần sầm bàn đập kia rồi dương prai đập kia rồi óc óc chẳng bàn là tham ta phải chụp bàn ní vì môn dương sần sầm bàn chặt sập kia rồi việc khay phải chụp bàn ní dương trâu sần sầm sực đây là phải chụp bàn ní ở bàn trán từ mốc tiết cầm ở bàn thầm chặt sập ở bàn cao sập rồi mà rồi ta nói nhóm nè đôi dương sần sầm trọp chân sực đây là nằm sần sầm bị tách từ trán tách mà đong sần sầm ai sực đây là năng tham ta lo phải chia ai dương mình chạm bách từ quát cơ bản nè sực đây là năng dương chầm ra nó rươi rươi ta mà dẹp thuê tầng bay nè nâu cả lai na có bôn của sao ai chầm ra ấn nâu cả lai na có sạc đây là o nâng ai chầm ra ấn nâu tập tiết bạch tư vót có sạc đây là o nâng ai cần đây tam để dạ cây nát lâu cây giữa thuyền và chạy thuyền mà nô thuyền lâu tầm bay nâng chầm ra ấn bôn của sao chỉ nách trên này rộn cực bê nâu cả lai na có ai cần bôn bàn ta còn ai tờ cây dương nâng vừa lùi chọc lon cập kênh và quanh đi nẹ đã tới cây nâng bôn mùi bạc à mọt nê công chi và cháu đi thamay phút phô bao bạc nhô nhông nẹ đã tới mọt bôn mùi tiệt bạc ai chết nên mình cho cùng nông công cua nạc hiện nạc là tới chết bọn mùi tiệt bạc nơi tàn nạc tiết có ai cợt bọn bàn tay ai cợt sẽ đây là bàn tay chẳng không phân sẵn xong sẽ đây là bàn tràn phục nì ai thằng ngày ní dương khliết bày chạy chẳng ai nạc mà đai chỉ ti sẵn lánh nạc mà đai chỉ ti cổ rốt bỏ dương bọn tay nâu lô cổ bốc chỉ ti sẵn cả rạ nạc mà đai khliết hai tay nâu lô cổ bốc chẳng qua bay thanh thanh non bom bay thay ra xa lục ập bốc bỏ và nè con cháu bay sạch tật thay toán mà bom mình thay toán mình lục ập bốc thoát đầm mắng đấy nhở nè nè vợ thay toán mưa từ dây ta nào sao là sao bay chẳng ngồi pin gặp răng ai con cháu hôm sau giờ chặt tục đạn thì học bao lo ngay ban ấy ca bị nâu cro nâu can sạ từ quạt ca nâu sần xóm sạc đây là o ca nâu prot từ bát mà đai ở bốc ca nâu squal nhiệt squal chạc squal tùng tại đó là miền do sạc từ nã tuôn để ti trọp sầm bát nhiệt cả lên scroll mà đai ở bốc cả lên scroll chạm tung cả lên scroll vọt cả lên scroll đăng tập pi sờ bay ca cai rì rì lô cả thò về bằng mộc khơi tra ơn chẳng mà rồi ngày nè chẳng sôm còn miền trọp hai vùng về trâu miền trọp miền sầm mát tập thể vô khơi trâu chân châm mà đai chân châm mà bốc prot từ bát nhiệt mất chật khang nâng không prăng sần xóm sạc đây là o bàn tra ơn cướp khnề nát nhiệt nhóm sầm ạ nô mô tần Sarang Kachami Sumya Anmuddin.